Merekep balığı asılında balıq sayılmaz. O, sekizayaq ya da kalmar sınıfına ait. Merekep balıqları issi deñizlerde yalığa yaqın yaşaylar. Ufaq mollüsk, pavra, krevetka, balıq, sekizayaq, qurtlar ve atta diger merekep balıqlarını aşaylar. Merekep balıqları on beş, 25 santimetr olalar, amma Avstraliya merekep balığı tap 50 santimetrge yetip, on buçuq kilogramm ağırlığında ola eken. Merekep balığı diger belkemiksizlerden aqıllıdır. Balalığında qaysı yırtıcı oña ücüm etken olsa, büyügen soñra şu soy yırtıcılarnı avlay eken. Merekep balığınıñ kiçik bir ğağası bar. Onıñ yardımınen qaburçaqlarnı aça. Bu hucur ayvannıñ eki gizli qarmalavuçı bar. O, olarnen öz qurbanını tuta eken. Merekep balığınıñ üç yüregi bar, qanı ise yeşil-mavı tüste. Onıñ on ayağı bar, olar da emüv hortumlarınen qaplı. Eñ uzun eki ayağını közleri tübündeki çuvalçıqlarda saqlay. Merekep balığınıñ közleri tış sıfatından adamnıñ közlerine pek oşay, amma daa balaban. Onıñ içün o pek yahşı köre. Köz bebegi ise W arifi şeklindedir. Merekep balığı renklerni ayırmaz, amma duşmanlarından saqlanmaq içün öz tüsüni deñiştire bile. Bu acayip ayvan öz sifonından suv fışqırtıp tez areket ete bile. Telükeli vaziyette duşmanlarına mavı ve qara tüste merekep tükürip qaça. Merekep balığı bir-eki yıl yaşar.